Visita Guatavita, el pueblo de las casas blancas, un patrimonio histórico de nuestro país que deslumbra por donde vayas. Incluso antes de llegar puedes visitar la Casa Loca, construida por un europeo que se enamoró de Colombia. Su inclinación es de 5 grados y hace sentir una sensación de vértigo no apta para cardíacos. Un pueblo que fue inundado en el año de 1964 para darle paso al embalse de Tomine, una laguna que surte a gran parte de municipios de la sabana. Incluso puedes montar en todo tipo de embarcaciones y recorrer este magnífico lugar.